Ibrahim tadi nyang keuhém kut. Mubalak unda. Dari mana itu ni? Ijak keunan sab. Kak ni, kak ni, kalau makan sana ke? Ya, betul nunggu, tak betul nunggu. Uri inang semua jadi rasa. Ijak di kak ni, nyan padum sikilo eungkôt nyoe nyang meunoe dibui. Nyoe padum sikilo, Bang Him keunan mata tu. Beutôi Bang Him, nyan dua boh 2 kilo. Dua boh 2 kilo. Ubé-ubé nyan eungkôt. Hana cocok tameukat ngon bajèe daster. Hai mak, geutanyoe tameukat tapakèk bajèe beurapi bacut, tapakèk jilbab beurapi. Teungku, ilôn teungku hinan kudong teungku bak beulangong hék. Su, hai mak, hana peue. Adak pih takot bajèe daster, tamita bajèe-bajèe daster nyang agak jih bacut. Ureueng inong bu, i taneuk bèk tari-tari that dari luwa. Ala kadar mantong. Pajan tari, watèe tari lam rumoh. Nyang balek di rumoh di jalan, di badan dia. Duduk di kursi. Nyang ada pun. Nanti di dalam. Dia makan apa yang. Nyang teubiet u luwa. Ureueng nyang kadang-kadang meunan, nyang lakoe gob cara peugah haba. Ya bang, di mana? Ya Allah. Lakoe gob. Nyang lakoe gob. Ya, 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 ya. Meunan cit ureueng agam, ureueng agam padé kadang-kadang. Nyang di ureueng agam ngon telepon rumoh rok, teutap telepon. Ureueng. Ureueng. Ha? Ayo. Tengok. Mana, mana, mana? Tengok, tengok, tengok. Nyang lagèe nyan kira ka haba, nyang lakoe. Nyang lakoe, nyang lakoe, nyang lakoe. Iya. Alah, haji bulu. Andai ka trép duek ka haba teutap ngon peurumoh gob. Nyang ngon peurumoh gob biasa ya. Berani ni ya. Sudah ujung ni ya, asam urat tu. Meunyoe ngon peurumoh gob, iya, nanti abang kirim pulsanya ya. Alah. Payah kipak lalu. Ragam. Hai, ragam ureueng inong beusayang. Teupeugah droe peumimpin. Muhammad sayang pada istri-istrinya. Nabi Muhammad geukureueng boh peurumoh geuh, geupeugah, "Mak, mak, mak, sayang, sakét." Mak, hana upu. Ninggai dulu. Tenang, tak ada corong. Apa-apa, Melayu je, Pak. Baik dalam mulut. Melayu. Tapi ya Allah, keunan-keunan ujeuen nyan, teungoh uroe akhirat, keunan ujeuen ya Allah. Keunan ujeuen. Balik keunan ujeuen Tuhan. Memang teungoh musém, peugah meunoe, teungoh teudak ka itu ujeuen. Maka lôn peugah tu, mangat lôn dakwah itu. Meunyoe baru tadi, meunyoe baru tadi dakwah, nyoe baru tadi, nyoe baru habéh dakwah. Betul? Karena ujeuen. Memang teungoh musém ujeuen. Ya, ya. Dan nyan belah ujeuen. Memang kalau beutôi dah lah. Nyang nyoe teungoh hana ujeuen. Kak pinah di kak. Ilôn nyang sakét susah lôn. Nyang sakét nyan baru sakét. Jok kursi keu ureueng inong, jok kursi keu ureueng inong. Nyang kursi kosong jok keu ureueng inong. Jok, Bang, jok. Nyang kosong-kosong jok keu ureueng inong. Jok, jok, Kak, jok kursi, Pak, Kak. Ha, jok, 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 jok. Kan turi ke soal jawab. Trok keunan politik. Jok, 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 jok. Aneuk miet, aneuk miet dulu. Sayang, dulu. Memang teungoh musém ujeuen, dulu. Jangan hana minah-minah karena ujeuen, inoe sayang Allah, geupantoe lé Allah. I Nabi Muhammad teungku, sikureueng peurumoh lagèe saboh. I tanyoe saboh peurumoh lagèe sikureueng. Pakon? Hana tega tanyoe, hana kuat tanyoe meumimpin rumoh tangga. Padahai ureueng agam geuciptakan keu meumimpin rumoh tangga. Bèk neupiké nyoe amanah nyang beudat. I tanyoe peurumoh urusan tanyoe, aneuk urusan tanyoe, zuriat geutanyoe urusan geutanyoe. Maka tanyoe ureueng agam, inong pakon bak dakwah atau lôn deuh ureueng inong, lakèe meu'ah. Bak dakwah jareueng that lôn kheun ureueng inong. Karena memang tanggong jaweueb nyoe tanggong jaweueb ureueng agam. Lôn tanyong bak ureueng inong, ureueng inong na beuet? Ureueng inong na beuet? Na ramé biak? Ureueng agam na beuet? Oi. Na beuet? Na ramé biak? Hana yakin keu? Padahai ureuëng agam nyang peureulée that untuk membimbing daripada awé nyan. Maka ureuëng agam nyan jeuet contoh rumoh-rumoh. Uroe nyoe pakon mak aneuk tanyoe lagée nyoe rupa? Karena hana contoh daripada lakoe, hana contoh daripada peurumoh. Lôn tanyong bak droeneuh, droeneuh mak na hawa na aneuk saleh? Meunyoe lagée nyoe aneuk na hawa? Ngieng keunoe lé. Meunyoe lagée nyoe meulintée na hawa? Hai mak, meunyoe lagée nyoe lakoe na hawa? Daripada lagée jih. Peue peureulée meupeugah, mak? Geutanyoe meunyoe peureulée aneuk nyang saleh, ayah ibeugét, mak ibeugét. Jinoe kiban aneuk tanyoe akan gét meunyoe ayah hana gét, mak hana gét. Ayah hana jak beuet, mak hana jak beuet, pane mungken aneuk item jak beuet. Ayah hana seumayang, mak hana seumayang, pane mungken aneuk item seumayang. Ayah gadôh meudhom, mak pane mungken aneuk gét akai. Maka geutanyoe taciptakan generasi beugét. Droe teuh mulai beugét ilée. Hana tapeusalah aneuk. Aneuk lôn han item sabu, aneuk lôn han item A, aneuk lôn han item B. Kon salah aneuk teungku, salah bak ureuëng chik. Maka sabe-sabe lôn peugah, boh jambée teutap rhot yue bak jambée. Boh mamplam rhot yue bak mamplam. Jareueng that boh jambée rhot yue bak mamplam. Pakon? Tiga-tiga na iba ilong. Laén hana payah. Tanyoe beugét lé ureuëng chik agam. Meunyoe ureuëng chik agam ka gét, ureuëng chik inong ka gét. Geutanyoe beusopan ngon peurumoh. Maka lôn peugah sabe-sabe, hai ureuëng agam, ureuëng inong kon babu tanyoe. Kon ya rah-rah bajée mantong jih. Rah bajée ka tugaih ureuëng inong, tugaih tanyoe. Jok bela awaknyan. Pagut tugaih tanyoe, keumeusok tugaih tanyoe, tumpu tugaih tanyoe. Tugaih ureuëng inong takzem keu lakoe saja. Geuyue seumeurah tatem, geuyue geumeusok tatem, takzem keu lakoe. Meunyoe hana takzem keu lakoe, durhaka tanyoe. Jawab. Ka jawab wala wajan berani. Apa ni? Nyan, Bu. Tanyoe ureuëng inong takzem keu lakoe. Nyoe ureuëng agam hana. Lagée nyoe lôn kalon ka woe-woe ureuëng agam. Beutôi, Mak? Malam hana woe. Hai, geutanyoe peubuet bak keudè gob sampai-sampai poh 12, poh 2. Jadi peugah lah. Na bantu-bantu bak meukat. Jak bantu jaga keudè kupi gob. Meunyoe saboh blah kupi nyoe jih ka abéh jih. Nyoe poh 2 baru woe. Dia beri na kadang-kadang sayang, kata. Igoe nyan aneuk na limong, ya Allah. Jih baru meukulée bumbong. Nyoe ka cirét, jih batuk, nyoe inoe na saboh, bak jih meungandung saboh. Hana pré-pré nyan. Nangis saboh gayue lé. Ai, nyoe mak sampai na, ini. Ayah lôn nonton sinetron. Nyang dua-dua. Lalu nonton sinetron bak keudè gob. Di ureueng inong, mimi, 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 mimi. Poh 10 hana éh, geujok gayue. La ilaha illallah, aneuk tidur lah, mak capek tidur. Poh 10 gayue, poh 12 baru tidur. Bang, teungoh aneuk miet, mak-mak itu. 5 minit deungon mak. Woe ya. Lego, lego. Wah, woe nyan. Lagi beri mabok. Lego, lego. Bang, buka pintu, raya tu je. Jaga aneuk miet. Apa, apa, apa? Hai ki aneuk miet lom. Keu ni mak, mak, ayah aneuk lah sebentar. Hai, ayo dia. Kayu ni dulu deh, dua ribu. 2000. Poh 12 mulai ayo lom ni nak. La ilaha illallah. Lakoe sampéng. Aneuk mak teungeut bagah, bèk ka ikot lagèe ayah. Nyoe gayot, nyoe nyang deungoe. Geulagu keunoe, tapi nyoe nyang deungoe. Poh 2, alhamdulillah. Teungeut aneuk miet, jaga ayah. Ka keujadian lom. Pokoknya hana siap jantung maju. Maka nyang peureulèe keuneuk peugah mak ngon ayah, ayo sama-sama. Kita péng urusan tanyoe. Hai, ikamoe ureueng inong adak tanyoe gasien dah hana peue, nyang penting tem usaha. Bèk lheueh gasien. Wah, ya. Cocok, Mak? Cocok nyan. Yakin na igob-gob, hana péng na igob-gob, usaha tu. Tajak usaha sama-sama, adik, jak pula boh kupi lah. Adik, hebat na pula boh ubi. Nyoe ka. Lagèe nyoe ureueng agam lôn peugah, pula boh kupi lah, pula boh ubi, pula boh koa, pula nyoe, pula jih. Bak keudè kupi tu. Nyan cit meunyoe gulai nyoe tanoh nyoe, dia kan, ya, tanoh nyoe dia kasih, dia kan. Hari nyan dak jaweueb nyoe, dak jaweueb buku. Hari nyan kan, dak belum jeh nyan kan, dak belum jeh nyan kan. Nanti nyan di moh nyoe, nyoe di moh nyoe. Nyan 3 buleuen kan, tanah boh, cocok boh buleuen nyan bak kalian dia dulu. Nah, nyan kan, nyan di kayu boh raya nyoe kan, nyan kilo, 22 kilo. Nyan dia beli kan 25 juta. 25 juta, kita 25 juta kali 5 hektar, nyan na kan kita 120 juta boh. Pakai keuneuk beudôh, kupi utang dulu. Kupi mutang, gadoh pula. Nyoe, geutanyoe meunoe, kadang-kadang laloe that hana peue laloe. Di ureueng agam laloe ngon HP, ureueng inong laloe ngon HP. Boleh main HP tanyoe. Watèe-watèe main HP. Tapi keluarga nomor satu. Mak, meunyoe ka gèt mak, gèt ayah, gèt aneuk. Mak, na ureueng peugah, "Teungku, ilôn hawa keu aneuk kusoleh." Kiban cara? Ayah ngon mak ipeugèt lé phôn. Nyoe aneuk hana seumayang, pakon? Karena jalan ayah hana seumayang. Pakon aneuk hana seumayang, jalan mak hana seumayang. Pakon aneuk hai pakai jilbab, karena jalan ayah mak hana pakai jilbab. Pakon aneuk meurukok, ayah jalan meurukok. Geutanyoe ka meurukok, mungkin ka ada aneuk meurukok. Hana dijeuet dia, hana ada. Dia meurukok dia. Nyoe peungeut kah meurukok. Ipeugah ngon kah meurukok. Nyoe peugah bak kah. Nyang meurokok meurusak keuseuhatan kah. Ikalon ayah meurukok dah até nyoe, ayah-ayah keu keuseuhatan. Hana cocok, Bu. Uswah bak geutanyoe, tapeugah bak geutanyoe, "Dek, ikot Nabi." Hana ikalon Nabi, ya ikalon ayah ngon mak. "Dek, beulagèe Nabi." Hana ikalon lagèe Nabi. "Dek, pajoh bu lagèe Nabi." Hana ikalon. "Dek, peugah nyoe bu, hai nyoe, ikam nyoe pajoh bu, seuradam, dek, seuradam, seuradam." Ikalon rumoh mak ayah seuradam pajoh bu. Hana contoh tu. Nyoe aneuk agam, nyoe Nabi beutôi geujongkok, ikalon ayah beutôi. Hana cocok, merupakan uswah hana. Maka meunyoe peureulèe that aneuk, bak ureueng syik agam, ureueng syik inong beuna uswah. Lakèe meu'ah mak ngon ayah. Nyan, ayah ot, tupot-tupot, neukheun bak ureueng inong. Dek, tanyoe mita rezeki, mita rezeki, poh 6 tu keudè. Peraturan juga. Ayah tu makin poh 6 bang kan, makin le ureueng meukat. Han, tu keudè. Tanyoe poh 6 tu keudè, 15 minit manoe kali, 20 kali. Salat. Meunyoe ka hana neujak keudè meulasah, uji di utak, sembahyang di rumoh. Neukheun di lakoe. Adik, sayang, ayo cepat, peugah wujud. Jamaah lain. Lakoe dan ibu. Ya Allah. Selamat di rumahnya, Allah. Macam kejadian lagi. Memang dia dakwah di dunia ni dia gitu. Alah, kurang rampok. Nak jauh di gunung. Main mandi jin. Pakat jamaah ke rumoh. Ha? Hari ni anak raya pekan. Iui, oh, mari ke jamaah, mak ke boleh, ke mak ke. Ke mana boleh. Kakak ke mana boleh ke. Itu bubur, jangan. Itu yang mubrik mata dalam lampu ini. Ini tak ada lakoe gob galak ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakoe gob, aku dah jatuh. Asyhadu an la ilaha illallah. Ka keunong lé kuku. Hayya 'alas shalah. Bak siji. La ilaha illallah. Ka jamaah lakoe gob. Tidak ada nyoe hana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dalam kuku tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka keunong jandu. Ka kuku jandu, keunong jandu. Asai kamu break kayak mana ni? Dalam leumo dua boh likot. Asai kamu break asai dalam leumo nyan. Asyhadu an la ilaha illallah, dalam leumo. Kadang-kadang leumo itu jadi bunga mata leumo. Boh. Itu leumo tu. Itu leumo tu. Oh. Nyoe pasti keu golongan nyoe. Oh. Kita nyoe asai kamu break awak dalam leumo, lagèe man. Asai ka ibang ka lam leumo, ini hana cocok. Leumo coklat saboh, itam saboh. Dia kulét itam, jago coklat, jago coklat. Ini yang dah ni. Mak, ayah, oh, mak, lepak lam leumo. Jago dia ni. Mak, kamu tambah leumo. Mana dua boh saja. Coklat saboh, itam saboh. Yang coklat itam ni. Ayah kah kan? Tanya-tanya kat leumo. Hai ayah, kita nyoe punya ibadah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah hana geupeugah tanyoe untuk ibadah, kecuali ibadah. Allah geupeugah tanyoe keu nyang jam-jam péng sagai keu ibadah punya. Tapi kapéng silahkan ibadah tinggai. Kayak dakwah silahkan ibadah tinggai. Jadi seorang istri silahkan, tapi jangan pernah kau lupakan ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Uta dan ba tengok nyang sembahyang. Awwalu ma yuhasabu ghadan yaumal qiyamah as-shalah. Sedangkan amalan yang pertama sekali dihisab oleh Allah besok di akhirat adalah amalan solat. Ini hana sembahyang lengkap, Quran, Bang. Ilôn teungku preman nyoe, kepala dusun, teungku. Nyan sayang keu dipah malaikat. Keu isi nyoe isi gampông Sungai Mulia, mubu gampông nyang gurée. Ikeu nyang muda nyang raya boh sapai. Ilôn teungku aneuk muda preman, hana guna. Keuneuri nyang paling cantik. Hai, aduen, abang, meunyoe hana sembahyang, singoh hana sie duek di Allah Subhanahu Wa Taala. Pakon? Nyang geutanyong phon bukan akhlak gata. Nyang geutanyong phon bukan salat, bukan sedekah gata. Nyang geutanyong phon bukan haji gata. Nyang geutanyong phon ibadah gata. Nyang muda-muda, hai, abang-abang nyang malam-malam kawin seumayang. Aci ka bayang meunyoe droe hana seumayang nyang muda-muda malam kawin. Singoh meurumpok ngon peurumoh hana seumayang, kah hana seumayang, peurumoh hana seumayang, lahé aneuk hana seumayang. Aci ka bayang laju, keuluwarga, keuluwarga tidak salat. Hai inong-inong, hai seumayang. Nyang peugah lé inong-inong, tidak seumayang. Semoga mendapatkan suami soleh. Eh, soleh. Droe salah sekali-kali. Ka inong-inong seumayang, payah, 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 payah. Mulai lah, nampu muka kita. Tinggai Sukamulia, dusun gajah nyoe. Ajak lah kafé, abang Malaysia kita gimana ini? Kita nyoe meunyoe peunan tari ureueng inong seumayang beuna. Hai, meunyoe tari tanyoe ngon beudak luntur, meunyoe tari ngon gincu habéh, tapi meunyoe tari ngon niet seumayang, insya Allah. Jadi kalau ureueng nyang na seumayang, hana seumayang ka beda. Inilah. Nyang na seumayang, nyang na lé. Kalau nyang tahu na seumayang, boleh kalah. Kenapa kalah? Seupôt, iya lampu geudang seupôt. Eh, seumayang ada kena. Eh, tanyoe meunyoe na seumayang cukup mangan. Ilôn tu, jak malam Jumat kadang-kadang hana jak dakwah, kadang-kadang, kadang-kadang jak tergantung undang. Nyang undang, hana jak, hana jak, hana undang. Tapi, meunyoe hana dakwah, ban, meunyoe hana dakwah malam Jumat, meunyoe na rumoh, tentu budak, budak. Sini sayang. Ayo jamaah, ayo. Dia kata, dekat jamaah. Ureueng inong pakat jamaah tu senang. Ureueng inong pakat jamaah tu senang. Iya, Allah, jamaah, ya, iya. Ada begitu. Allahu Akbar. Ureueng inong itu, Bismillahirrahmanirrahim. Boleh na likot, habéh mayang dan doa, ya Allah. Ikot di ureueng agam gampông Sukamulia, beugajah, ya. Teungku, ilôn meunyoe seumayang, jih, Teungku, ayat Fatihah, lupa, Teungku, Kulhu, jih, Teungku, rakaat kedua, Inna a'tainakal kautsar, no. Tapi bak baca doa, na, baca doa, na, pakai bahasa Arab, bahasa Islam. Bahasa Aceh, iban jalan, yang penting bahasa Arab tu, kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tapi, yang saja ini, ya Allah, neupuji ya Allah, keluarga kamoe, ya Allah, keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Dirina. Ya Allah, neu rumoh lôn. Amin. Ancu. Amin. Rumoh lôn nyoe, ya Allah, kami nini. Tenet. Amin. Maka ni beliau, pakai guna ala kau, dengar, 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 paling belakang. Ilôn na pernah jameun kejadian, jameun. Watèe jak umrah phon, lôn ka dua kali jak. Watèe jak umrah phon, itu di peurumoh lôn watèe trok Mekah. Karena Jabal Rahmah, Jabal Rahmah teumpat mustajabah doa, meurumpok Nabi Adam di Hawa. Itu di peurumoh lôn, no. Ayah, tak ikut ya. Ya, kubur ni. Jak meudoa, inan teumpat mustajabah doa, ya. Hah, putra na Jabal Rahmah, ya. Teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, ya. Jadi pura-pura bangai, gitu, kan. Peugah, sebenarnya, pura kena meudoa, ya, tadi. Dia pernah meudoa bak Allah, droe bèk icok igoe. Ya, ya, meudoa, ya. Droe bèk icok igoe. Dia pernah icok igoe. Watèe deungoe ék, rinien nyan, banyak ék rinien. Tiba-tiba, droe peungeut, rinien bangai. Trok lé peugah, Nabi Adam ngon Siti Hawa watèe meudoa hana sapat deungon. Nabi Adam lé geuduek, Siti Hawa lé geuduek. Jadi, hari ini ada anu. Meudoa bak Allah. Itu peue abah jih meunoe keuntang. Ya Allah, neujaga lakoe lôn. Lakoe lôn jak dakwah tiep malam. Bèk sampai lakoe lôn icok di inong laén. Ulôn icok di janda. Ulôn janda bolong. Meuteunang dah. Mungkin. Nyan Tuhan. Ilôn bèk lagèe keunoe Allah. Di rahum kai keunoe lôn. Ya Allah. Kumeudoa bak Droeneuh, ya Allah, bèk neuteurimong doa peurumoh lôn. Meunyoe droe-droe lôn ka maté, po deh. Ya, seumayang beuna. Hai ureueng agam, gagah tanyoe bak seumayang. Adak le that tem hana seumayang, hana gagah. Teupatéh lôn. Tapi nyoe lakèe meu'ah kon pujoe-pujoe. Ilôn bunoe bak cikgu selalu lôn cit. Tang mina keudè bunoe nyan beureh. Bak cikgu bunoe lôn kalon seumayang jamaah. Asa, lôn trok asa keunan, karena na lôn bahas nyan, jak tueng di Bunda, di Bunda Banda Aceh nyan. Lôn kalon meunan jamaah, hanya murit di lôn dari mu. Nyoe, meunyoe lagèe nyan keudè luar biasa. Ka peugah keudè-keudè laén. Tang lôn yakin keudè-keudè laén na cit meunan. Geutanyoe keudè di Aceh nyoe kalon teumpat seumayang lé u. Teumpat piôh raya. Teumpat piôh raya. Teumpat seumayang lé u. Lalu pi. Itu artinya rezekinya sempit di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ubé na gata, rang ubé gata gob, ubé raya gata. Nyoe kalau kujaweueb cikgu. Tantang bak laén na, tantang bak Bayatin aja. Bak Bayatin aja teumpat seumayang. Meunyoe teumpat, kamu buat teumpat seumayang. Ureueng ka piôh, tapi bunoe di jalan memang ureueng paléh di paléh. Teungoh seumayang murit na aneuk muda hai seumayang. Aneuk muda, oh, banyak nyoe. Tinggai hidup nyoe, hidup nyoe. Nyoe kampung ke tipah ureueng. Hana jipoh je, pikir kasih, guyon. Aneuk muda, oh, nyoe. Geutanyoe dah seumayang lagi hidup ngon cewek. Nyoe ke cewek, udah buah dah ya. Hai, Dek. Aneuk inong, mak, tak neupeukawen aneuk ngon aneuk agam nyang hana seumayang. Ancô aneuk droe. Bah, beuleupai keudeh. Nyang hana-hana seumayang, apa ma keunan ke? Bèk neutem peukawen aneuk nyang keunong judi online. Abéh harta. Hai, balik. Bèk neupeukawen aneuk nyang keunong sabe-sabe, mabök ancô. Nyan mah, eh? Nyan mah. Rukok hana keunong. Ibadah hana baik, kan? Sampai kat meukat, jak lampôh, watèe malam jôk sinan. Ada lagi, malam mabök. Woe rumoh hana bak rumoh, sibak rumoh. Peugah cit rumoh ka tinggai lôn, nyoe siapa? Sibak bak nyan. Ayo, Pak Geuchik, di gampông nyoe nyang pimpin sabe, eh? Hana. Nyang pedih Pak Geuchik. Yo, yo, alah. Nan pemimpin sagai. Terima kasih. Pak Geuchik, di gampông tanyoe na nyang keunong jih oleh. Pak Geuchik peugah pengumuman, Pak Geuchik beujeuet. Pengumuman untuk Gampông Sukamulia. Satu, dilarang berjudi online. Dua, dilarang mengedarkan, menghisap sabu-sabu. Tiga, dilarang berpacaran yang bukan mahram di atas jam 10, melapor 2 kali 24 jam. Lagèe nyan beuna peraturan gampông. Tertanda Geuchik Gampông Armia Ali, mengetahui Kepala Dusun Hamdani. Penanggung jawab Teungku Imum Syik. Beuna, nyoe ka gampông beuna-beuna ni. Nyang peugah teuk bak keudè hana göt lé, tajak u lampôh hana hasé lé, tapeulah boh keupilai pajoh ibu. Pakon? Karena tanyoe ka jiôh ngon Allah. Aci peutoe droe ngon Allah. Mayang. Mak, bèk neupeukawen aneuk ngon ureueng hana seumayang. Hancô. Neumita lakoe-lakoe model lagèe nyoe. Nyoe lakoe aneuk droe tan seumayang, bam lahé aneuk miet. Bam lahé aneuk miet. Ikheun lé peurumoh, "Abang, abang, azan." Yue azan lakoe aneuk droe. Azan, ni, ha, cocok deh, lakoe aneuk droe. Bayangkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir baca. Jeuet rakaat lakoe. Nyan jiwoe ngon moto sedan, nyan keujai Banda Aceh, nyan noe bangsa. Sebab uroe nyoe meunoe, lagèe ma, kayém lôn peugah-peugah. Nyan, teupeukawen aneuk ngon polisi. Kawen aneuk ngon tentara, nyan haji. Ni, ya. Pikir di buah beli. Dua boh beli, hai beli. Nyoe, nyoe saboh sagai. Ha, ha. Ngon tentara, hai beli, mak, bup, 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 bup. Kawen aneuk ngon peugawée, hai beli sagai. Nyoe, nyoe, lagu, lagu, lagu. Mak, aci bayang. Lakoe aneuk droe polisi. Ikheun lé aneuk droe. Abang, hai dia tengok, mana, mana anak tengok. Ikheun lé lakoe aneuk droe. Hai, Rit, kubilang. Nyan jih sagai. Tentara hana teungeut, jih push up. Push up, push up, push up. Meunyoe ngon nyoe. Tapeukawen lakoe ngon aneuk. Lakoe nyoe geusyik meuseu. Abang, hai dia deungoe dulu. Oke, pai gampông sekian, pai sekian. Baru peugah meusaboh pai gampông. Oke, nyan ma meuninggai. Bang, meunyoe lakoe nyoe lagèe teungku beuet bunoe, contoh. Lagèe teungku beuet bunoe. Abang lah, gimana? Oke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Al-Baqarah, saboh surat. Deungoe. Lheueh Al-Baqarah, hai tem deungoe. Oke, dek kai, nyoe ayat kedua, dek, surat kedua. Yasin. Lakoe tanyoe ureueng meuqasidah, gak tu. Abang, dah jadi. Jilbab-jilbab putih. Hai tem deungoe, abang, kalau dia deungoe. Bila Izrail datang, jadi kan? Bang, ni lakoe dia lagi ikut dakwah lagi, bang, halo. Betul, hai tem deungoe kan? Abang, bisa tidur lah. Oke, tidur. Assalamualaikum warahmatullah. Malam nyoe malam Jumat. Sebagaimana biasa, karena ka itu ujian. Kita tanyoe merayakan hari kemenangan. Betul. Ka kejadian. Hai mak, ka kecewa roh, bèk lé kecewa nyoe. Nanti hana turun daya. Mangat aneuk idang timu. Ilôn teuingat jameun tu, bak saboh malam, watèe ilôn lôn meukawen u gampông nyan, geukheun teungku imum. Nyang watèe jak-jak u meunasah, watèe lôn na jadwal lagèe nyoe. Malam nyoe talakèe imum seumayang tarawih bak Teungku Junaidi nyang baru meukawen u gampông geutanyoe. Leuem. Dan imum, Allahu Akbar. Rupa jih watèe woe, preh rumoh lôn, peue tanyong. Peugah bak lôn, "Ayah, bunoe teuh dalam nyan, bunoe teuh nyang tanyong, preh tanyong, tanyong soe imum nyang kok gak su bagoe." Tanyong, pernah keuliru kah? Hana, lakoe lôn, ya. Bangga. Nyoe dah lalu lakoe nyoe, bayeue, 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 bayeue. Nah, ngon duek beukah lagi, nah. Kecil dulu bah dah. Watèe beukah abang tanyong di, oh, panyang boleh beukah abang. Mak, tengok dia beri, mak. Lego mabuk. Beri dia dia. Beri dia mah. Dia punya beri dia, beri dia. Bah dia. Hana jeulaih lagèe nyan teuh. Ijak meuseujid uroe raya sigoe, uroe raya sigoe lagèe jak. Idul Fitri, Idul Adha. Ikot jakrong balek. Kita nyoe gajah dulu. Gajah yuk, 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 gajah. Hantom jak. Nyan peugah lam lintèe lôn, ideh banda ideh kan, ideh, ideh, meunoe, meunoe, meunoe. Ikém nyang lintèe, lintèe, nyang seumayang, ya, pap mai, lôn saboh. Memang tu lah, ayo, buat tu, oh. Paham, oke, oke. Udah, bro. Itu apa, Bang, oke. Kau nyamak amplop. Ini sambung, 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 sambung. Mungkin hana, ini sambung. Ya, kita mau tidak, ini sambung. Dah, udah, nah, kita tahu ini. Bang Yasin lagi ya? Bang Yasin na? Hana. Cikgu? Wah, na umpur ya, ada bukan dulu ni. Cikgu lagi upi, lagi lagi upi. Tak banyak pada wali. Biji makanan lagi. Nyang penting lagi ngandung jameun buat dia banjir duk dukun. Ilôn meunyo Jumat ni nong. Ijak ngandung. Oh, Teungku, ya Jumat. Kau ijak, ya tak Honda Jumat. Pah wa meh dulu. Dah lah, kau Jumat. Dong aku bara pala kau ijak dong. Kau kali. Hai mak, lôn kawin aneuk ngon lintèe-lintèe nyang gèt. Bahagia di dunia akhirat. Maka meunyoe nyan tadi cocok contoh kepada Nabi Muhammad, insya Allah dia bahagia. Hana contoh lain. Bèk contoh dulu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takalon Nabi Muhammad. Mangat. Raja Habib bin Malik peugah bunoe, watèe geukalon wajah Nabi Muhammad, makin geukalon, makin mangat até. Makin geukalon, makin seunang. Makin geukalon, makin bahagia. Nyang keunan gantoe Nabi Muhammad, mak. Makin takalon Nabi, makin tanyoe bahagia. Beda takalon lakoe, makin takalon, makin hancur nyoe. Makin brat takalon, ya Allah. Tanyoe takalon Nabi, watèe teungoh na masalah, meurumpok ngon Nabi, gadôh masalah. Beda meurumpok lakoe, watèe hana masalah, meurumpok lakoe, muncul masalah. Asai kana gobnyan siang pèk-pèk hana pengurusan. Nyoe hana paih, hana idéh, hana paih, manoe hana paih, hana buet hana paih, tumpu hana paih. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika geutanyoe meurumpok ngon Nabi, ada masalah. Nyan ban tali. Tali nyang phôn Nabi Muhammad. Tali nyang keudua teungku, geucok 50 riyeuk Nabi. Nyang keudua, soe tadi, Teungku? Nyang keudua, Nabi Yusuf. 25% Nabi Yusuf tadi. Di Nabi Yusuf tadi. Datang Nabi Yusuf. Nyoe takalon Nabi Yusuf galak. Tinggai 25%. Bagi-bagi dia. Isi beliau. Sekarang menunjukkan. Bang Ham beliau. Memang, Teungku MC beliau. Darah yang beliau. Akai dia nyang beliau-beliau, dia nyang bèk sombong, hana mampu. Nyang beliau ganteng ka sombong. Ini dia hana ganteng, punya jalan, hana dari dia. Pah bak mata, pah bak igoe. Mata tari, igoe jaheun.